De la poussière d'un petit village à la grandeur d'un empire. L'histoire de Rome est celle d'une civilisation qui a façonné le monde occidental. Leçon numéro 58. Écho d'un empire. L'ascension et la chute de Rome. In the annals of history, few names resonate with the sheer gravity of Rome. What began as a modest settlement on the banks of the Tiber would evolve, through centuries of ambition, conquest, and ingenuity, into a civilization that reshaped the known world and left a legacy echoing through time. Rome's ascent was anything but inevitable. Born amid the rivalries of neighboring tribes and Etruscan rulers, the early Romans forged their identity through resilience and adaptability. The expulsion of kings in 509 before Christ marked the birth of the Republic, a daring political experiment where power rested, at least nominally, in the hands of elected magistrates and senatorial elites. Yet, the Republic was a paradox. It cherished liberty while expanding its dominion with relentless aggression. From the dusty hills of Hispania to the marble cities of Greece, Roman legions carved out an empire with discipline, cunning, and often ruthless force. Roads stretched like veins across the continent, binding disparate cultures into a single imperial organism. Rome did more than conquer, it absorbed, refined, and reimagined. Its legal systems, architectural innovations, and philosophical borrowings from the Greeks formed the scaffolding of Western civilization. Latin, the tongue of the Caesars, would become the seedbed for countless modern languages. But with greatness came fragility. As the Republic grew, so too did internal divisions. Wealth flowed inward, but inequality widened. Ambitious generals like Julius Caesar, once servants of the state, began to blur the line between duty and dominion. In 44 before Christ, with the dictator's assassination, the Republic gasped its final breath. From the chaos emerged Augustus, Rome's first emperor, cunning, patient, and politically astute. His reign ushered in the Pax Romana, a golden century of relative peace, prosperity, and cultural efflorescence. Rome was no longer just a city, it was an idea, a world unto itself. But empires are delicate things. Over time, the machinery of Rome grew cumbersome. Corruption festered. The frontiers frayed under pressure from Germanic tribes and Persian adversaries. The division of the empire into East and West in the late 3rd century was less a solution than a symptom. When Rome fell, it did not vanish so much as metamorphose. In Constantinople, the Eastern Roman Empire, later known as Byzantium, endured for another 1,000 years. And in Europe's collective imagination, the ghost of Rome persisted, shaping laws, dreams, and identities. C'est le moment de répondre aux 4 questions de compréhension. N'hésite pas à mettre la vidéo en pause si nécessaire. What key political transformation marked the beginning of the Roman Republic? Quelle transformation politique marque le début de la République romaine? How did the Roman Empire manage to integrate such a vast and diverse range of territories and cultures? Comment l'Empire romain est-il parvenu à intégrer des territoires et des cultures aussi variées? What factors contributed to the decline and eventual fall of the Western Roman Empire? Quels facteurs ont contribué au déclin et à la chute de l'Empire romain d'Occident? In what ways did the legacy of Rome continue after the fall of the Western Empire? De quelle manière l'héritage de Rome a-t-il perduré après la chute de l'Empire? Les 10 expressions principales de l'histoire sont les suivantes. With the sheer gravity. Avec toute la gravité. As a modest settlement. Comme un modeste établissement. Born amid the rivalries. Né au milieu des rivalités. It cherished liberty. Elle chérissait la liberté. The scaffolding of Western civilization. L'ossature de la civilisation occidentale. Wealth flowed inward. La richesse affluait vers le centre. Began to blur the line. Commença à brouiller la frontière. Corruption festered. La corruption s'est enracinée. The machinery of Rome grew cumbersome. La machine romaine devint lourde. The frontiers frayed under pressure. Les frontières se sont effilochées sous la pression. Nous allons répéter l'histoire en anglais, traduite en français petit à petit, pour affermir ce que tu as appris. In the annals of history,
few names resonate with the sheer gravity of Rome. Dans les annales de l'histoire, peu de noms résonnent avec autant de gravité que celui de Rome. What began as a modest settlement on the banks of the Tiber would evolve, through centuries of ambition, conquest, and ingenuity, into a civilization that reshaped the known world and left a legacy echoing through time. Ce qui n'était à l'origine qu'un modeste village au bord du Tibre allait, au fil des siècles, se transformer en une civilisation façonnée par l'ambition, la conquête et l'ingéniosité, redéfinissant le monde connu et laissant un héritage qui résonne encore aujourd'hui. Rome's ascent was anything but inevitable. Born amid the rivalries of neighboring tribes and Etruscan rulers, the early Romans forged their identity through resilience and adaptability. L'ascension de Rome n'était nullement inévitable. Née au milieu des rivalités entre tribus voisines et rois étrusques, la Rome primitive forgea son identité par la résilience et l'adaptabilité. The expulsion of kings in 509 before Christ marked the birth of the Republic, a daring political experiment where power rested, at least nominally, in the hands of elected magistrates and senatorial elites. L'expulsion des rois en 509 avant Jésus-Christ marqua la naissance de la République, une audacieuse expérience politique où le pouvoir résidait, du moins en théorie, entre les mains de magistrats élus et d'élites sénatoriales. Yet, the Republic was a paradox. It cherished liberty while expanding its dominion with relentless aggression. Mais la République était une contradiction. Elle prenait la liberté tout en étendant son empire par une conquête incessante. From the dusty hills of Hispania to the marble cities of Greece, Roman legions carved out an empire with discipline, cunning, and often ruthless force. Des collines poussiéreuses d'Hispanie aux cités de marbre de Grèce, les légions romaines bâtirent un empire par la discipline, la ruse, et souvent une brutalité implacable. Roads stretched like veins across the continent, binding disparate cultures into a single imperial organism. Les routes s'étendaient comme des artères à travers le continent, liant des cultures disparates dans un seul organisme impérial. Rome did more than conquer, it absorbed, refined, and reimagined. Rome ne se contentait pas de conquérir, elle absorbait, raffinait et réinventait. Its legal systems, architectural innovations, and philosophical borrowings from the Greeks formed the scaffolding of Western civilization. Son système juridique, ses innovations architecturales, et ses emprunts philosophiques aux Grecs sont devenus les fondements de la civilisation occidentale. Latin, the tongue of the Caesars, would become the seedbed for countless modern languages. Le latin, langue des Césars, deviendra la source de nombreuses langues modernes. But with greatness came fragility. As the Republic grew, so too did internal divisions. Mais avec la grandeur vint la fragilité. Au fur et à mesure que la République grandissait, les divisions internes s'accentuaient. Wealth flowed inward, but inequality widened. La richesse affluait vers le centre, mais les inégalités se creusaient. Ambitious generals like Julius Caesar, once servants of the state, began to blur the line between duty and dominion. Des généraux ambitieux comme Jules César, autrefois au service de l'État, commencèrent à brouiller la frontière entre devoir et pouvoir absolu. In 44 before Christ, with the dictator's assassination, the Republic gasped its final breath. En 44 avant Jésus-Christ, avec l'assassinat du dictateur, la République rendit son dernier souffle. From the chaos emerged Augustus, Rome's first emperor, cunning, patient, and politically astute. Du chaos émergea Auguste, le premier empereur de Rome, rusé, patient et politiquement avisé. His reign ushered in the Pax Romana, a golden century of relative peace, prosperity, and cultural efflorescence. Son règne inaugura la Pax Romana, un siècle d'or de paix relative, de prospérité et de floraison culturelle. Rome was no longer just a city, it was an idea, a world unto itself. Rome n'était plus simplement une ville, c'était une idée, un monde en soi. But empires are delicate things. Over time, the machinery of Rome grew cumbersome. Mais les empires sont fragiles. Au fil du temps, la machine romaine s'alourdit. Corruption festered. The frontiers frayed under pressure from Germanic tribes and Persian adversaries. La corruption se répandit. Les frontières cédaient sous la pression des tribus germaniques et des ennemis perses. The division of the empire into East and West in the late 3rd century was less a solution than a symptom. La division de l'empire entre Orient et Occident à la fin du IIIe siècle fut davantage un symptôme qu'un remède. When Rome fell, it did not vanish so much as metamorphose. In Constantinople, the Eastern Roman Empire, later known as Byzantium, endured for another 1,000 years. Lorsque Rome tomba, elle ne disparut pas, elle se transforma.
À Constantinople, l'Empire romain d'Orient, plus tard appelé Empire byzantin, perdura encore 1000 ans. And in Europe's collective imagination, the ghost of Rome persisted, shaping laws, dreams, and identities. Et dans l'imaginaire collectif européen, le fantôme de Rome survécut, influençant lois, rêves et identités. Si tu veux aider la chaîne, mets un j'aime et abonne-toi. Continue de pratiquer et on se retrouvera à la prochaine leçon.